Ffug, croeso I Studios Ochr am yr ail dro, dwi'n meddwl, ie? Really nice bod nhw. Da ni wedi gwario budget chi gyd ar y sein anhygoel yma, felly yn anffodus, da chi ddim yn cael eich talu am ddod, ond oeddech chi'n gwybod hynna yn barod, dwi'n cymryd. A hefyd, diolch yn fawr am ollwng yr o'ch enw mwyn wneud pethau'n haws. Mae creu ar y raddfa yna. Yn syniad gwirion, dyd y gwir, dydy? Ongle. Da chi yma achos da chi bellach wedi rhyddhau eich album gynta. Iolo, sôn chydig bach am y flwyddyn a hanner diwetha yn gweithio ar y cyfanwaith. Mae'r caneuon mae lot o'n nhw mor newydd a caneuon dath just cael ei dofynu yn y studio. A nathon ni dechrau recordio album yma 2 flynedd yn ôl. A wedyn ail recordio fe. Ti'n gweld y caneuon lot wahanol ar ôl gyfer gwrando nhw am blwyddyn a hanner yn ddechrau. Da chi wedi colli lot o'r hynny yw'r elfennau psychedelic a wedi mynd fwy am y synna pync. Eto wedi gweithio efo aelodau'r Super Furry Animals, efo fo sef Daf a Cian, dwi'n iawn I ddeud yna? Mwy Daf na Cian. Mwy Daf a chydig o Chrissy yn Periannu. Reit, sut brofiad oedd hynna ta? Just great, man. Maen nhw'n gwybod beth nhw'n neud, a maen nhw'n gwybod lle mae angen rhywbeth, a llystia mae angen e. Just lovely recordio fo. Ti'n meddwl bod I dylanwad nhw wedi treiddio drwodd i'r album? Kinda. Mae BVs efo Daf. Mae'n teimlo fel ni wedi gweithio lot mwy Daf jyst I gael y sŵn, neud mwy sens yn yr album. Mae'n deall yr album, a mae'n deall y record, a mae'n deall ni fel band, a dyna pam fi'n credu bod yn swnio'n well. Dwi'n meddwl mae'n un o ddau o ganeuon lamp yn sefyll allan I fi sydd yn swnio fath sydd wedi gallu bod yn gan ar fuzzy logic. Ti'n gallu clywed dylanwad cynhyrchu y band. Oeddech chi yn teimlo braint o gael gweithio efo cerddorion fatha nhw? Man. Ti'n gwybod, pan o'n i'n 15, 14, bys ni fel yn mynd, no way. Bys ni ddim yn gallu credu fe. Bod yn band yn cool am ond mae gweithio efo pobl wyt ti wedi edmygu ti bod yn blentyn, and really cool a neis. Falle, os ti'n gallu sôn chydig bach am y caneuon da chi wedi gwneud i ni heddiw yma? As in eto, mae lot of stream of consciousness stuff. Mae'n eitha, what's the song about? Ar ran y ffordd da chi yn sgwennu, dwi'n cofio siarad efo ti o blaen, o ti'n jotio llwyth o eiriau lawr yn dy notepad, a wedyn ti'n mynd efo at biliad a chi'n chwarae gwmpas efo fo. Ai fel ma'n nath o weithio efo recordio yr album ddiweddara? Well, basically, oedd caneuon da ni yn barod, wedyn I mewn I weld Daf, wneud cwbl o demos da fe. Wedyn mae Iolo dod mewn, wneud cwbl o vocals on top. Wedyn just creu album, step by step by step. Y rai gorau, though, ydy'r rai, 3 in the morning, dos on a mic, do it, come on, and then, no way. Falle cwestiwn dwi wedi anghofio ofyn, dyd y gwir, ydy sut nath y cysylltiad ddod rhwngthoch chi a'r aelodau yna? Mae Sarah sydd yn manager I ni, mae hi'n pigo'i fflentyn I fyny o'r un bus stop, y Daf, I suppose. Mae hwnna'n cysylltiad gwych. Dyna di'r... Ydy ti'n cael cysylltiad gwell yn hynna, nid rhi? Wel, fel o'n i'n dweud, diolch yn fawr iawn chi am ddod I fewn. Dych chi'n iawn I fynd â hein eich hun? Ta dych chi eisiau rhywfaint o help efo nhw? Go on in. Pam ddim. Mae'n cymryd nhw mas. Gwych. Mae'n bach yn surreal, yndi? Rhaid, ydy.